Pada namin alu-alu damang ma tua mata de bata si gonggom nasa isina. Mola te Maria mu pada nami. Dia lani pada nami alu-alu damang ma tu situan na torop na lihat na lalu. Mola te mari hamu pada na mengadulok kamu tu situan na torop. Doho tompe alulalang matu amataraja inata soripada na lihat na lolo. Asa marmula lo na rin nauli marmula na rin kan bayan ma godang mula-mula las pado mo ma tu godang soba. Mola te madi hamu nibuai na tano liat ni bay gabi hotor-hotor isok kami nang lumaliat uhut nang manotor di beni pasat bekamu ma pada nami.
Baik Saida.